Асхыс аймааның кінінде пурунғы кибірлерні хайраллапчатхан пірігіс 10 чылға чағын тоғын парча. Мындағы хамнар паза тимірҷілер чоныбыстың чуртазын оңдайлар ӱчӱн кӱстерін салчалар. Пу тус аразына тоғыс кӧп иділ парған. Анзына чылдаң чылға алғыпчатхан тайығлар саны киречілепче. 1500 иділген тайығның кӧбі сӧӧк тайығларына килісче. Полғаны сӧӧк алай сағамғы туста род тіпчебіс, улуғларын улуғлап пілзе, ол сӧӧктің тамыры ӱзӱлбес, чоны амыр-хазых чуртас апарар, тіпчелер мында. Тадар чонның тӧлі, чтоб хазых полған, ӧбекелерібісті маттап азырирға кирексібіс. Ӧбекелерібісті маттап азыразабыс. Ханнарыбыс, ниме, арығдаң арығлығ пол одырар. Ниме, пістің ӧбекелерібіс, мына, ағастың тамырлары. А ағастың, ниме, ӱстӱндегі анзы, что, ниме, мағат полған, хыйға полған, кӱстіг полған тамырларын азырирға кирек. Тамырлары пістің ӧбекелерібіс. Ах пасхан кіннің араласчылары олаңай чоннаң тоғазығлар иртірчелер, иргі чозахтардаңар чоохтапчалар. Сағамғы туста чоныбыстың пурунғы кибірлеріне айланчатхан кізілер кӧместең хозылып одырча. Ол санда хам тӧстіг, кӧрінмес нимені кӧрчеткен, сизінмес нимені сизінчеткен улус. Кіннің ӧӧн пӧгіні чоныбыстың иргі киртінізін, кибірлерін айландырары полча. Олар киртінчелер, анда даа чоныбыс чахсы чуртир, ӧңненер. Андағ ох пӧгіннең пу чағында улуғ тайығ иділер. Ам пістің полар, ай, пока тус полғанда, ЗАГС-тың айланыбызарға, ам 9 мартта пістің улуғ-улуғ тоғыс полар. Мында прай хамнар мында полар, прайлары хамнар полар. И мында турғызабыс хара атты и хара ӧскені. Марттаң турғызарчабыс хара атты, чоныбыстың, чирібістің алнына алып. Ӧске турғызарчабыс. Аннаңар пірее істінең усхан парған кізілер, исчеткен кізілер пар полза, кӧрчеткен кізілер пар полза, айланзыннар, полыссыннар, хада аралассыннар, ӱлӱстерін алзыннар, что чолларының ортазында турлазыннар. Вот іди айланыс андағ. Чоныбыс мының алнында полған на нименің ээзі парына киртінҷең. Ол ээлернің улуғларын хан худайлар тіпчебіс. Олар кӱстіг полып, чонға полыссыннар тіп, оларға хара ат ызылар. Чирібісті арығлир ӱчӱн хара ӧске ызылар. Пӱӱнгі туста мал аарлығға тур парчатханнаңар ахчанаң полысчаң кізі пар полза, кінзер айланзыннар. Чоныбыс кӧдірінзін, ӧңнензін тіп сағынчатхан чонны тайығға чечіме кӱн Ах пасхан кінзер 12 часха хығырчалар. Елизавета Тахтобина, Алексей Бурнаков, хабарларға.